Karya sané kamargiang ring warsa 2015 puniki wantah mapesengan karya ngusaba Ida Betara Hyang Tegal Dalem Lagan, sané kamargiang iriki ring wewidangan Banjar Pakraman Tegal, Kelurahan Bebalang, Kecamatan Taler, Kabupaten Bangli. Inggih pamargi karya ngusaba puniki sampun kakawitin ring warsa 1995, dadosné pamargi karya puniki wantah kamargiang nglimang masa apisan, ngantos kadi mangkin kamargiang ring warsa 2015, dadosné sampun limang kali inggih punika karya sampun kamargiang ring krama titiang iriki ring Banjar Pakraman Tegal. Sajeroning pamargi karya ring warsa 2015 puniki, wantah nénten wénten kamargiang indik pamukaran pura, duaning sadurung karya puniki kamargiang ring warsa puniki, sadurung punika ring warsa 2010 punika sampun taler kamargiang indik polah-palih pamargi pamugaran utawi mecikang pralingga Ida sampun taler kamargiang karya nglabuh gentuh, inggih sapunika. Pinaka yajamana sajeroning karya ngusaba kadi mangkin wantah Ida Singgih Ratu Pedanda Rai Losan, taler sane malinggih ring tapini wantah Ida Pedanda Istri Ageng ring Griya Siladan. Indik pamargi manut kawentenan karya puniki wantah karya mautama. Ring sapamargi wewalungan sane kamargiang inggih punika wantah kebo asiki, kambing kalih, penyu, taler bawi sane tios-tiosan taler kamargiang. Patut ring pamargi karya puniki taler ngadegang inggih punika sawar tawang. Pangempon Pura Dalem Hyang Tegal Dalem Lagan puniki wantah cacah jiwa majumlah 1333, sajeroning krama pangempon ring pangayah inggih punika 120, ring krama balangkep inggih punika 212 KK. Indik pola palih pamargi nyanggra karya ngusaba Ida Betara Hyang Tegal Dalem Lagan puniki sampun kirang langkung kasediapang indik galah niki wantah 3 sasih ring pamargi ngawitin karya utawi pamiut utawi matetanceban wantah punika kakawitin ring 10 Juni 2015. Dadosne ring kawentenan pamargi karya puniki wantah kamargiang sareng krama sareng sami, pangayah, balangkep, taler wenten krama titiang saking rantauan. Ring sajeroning punika pinaka pelengkap pamargiannya, titiang angganing manggala taler sampun ngadegang pinaka seksi-seksi sane ngamongin sajeroning pamargi piranti utawi dudonan yet pamargi karya kadi mangkin. Indik pidaging ed dudonan karya ngusaba puniki sakadi aturang titiang iwau wantah kakawitin ring 10 Juni, inggih punika matetanceban, kalanturang ring ed pamargi, inggih punika jagi mapapada alit, malik sumpah, melasti ring Segara Watu Klotok, utawi pamargiang taler papada agung, rahina sane dibi, sane mangkin ring pinanggal 29 Agustus puniki wantah pamargi puncak karya Ida Sesuunan. Ring tingkatan sajeroning karya, caru, dadosne aturang titiang wantah malabuh gentuh, sajeroning palinggih iriki ring jaba tengah taler kamargiang indik sajeroning caru, taler ring suang-suang catus pata, dadosne ring wewidangan iriki ring krama Banjar Tegal puniki wantah taler kamargiang caru manut kadi sor singgih suang-suang manut palinggih utawi manut genah. Padem padagingan taler kamargiang indik kawentenan kebo asiki nika wantah sampun malantaran ring meneng padagingan taler kamargiang ring suang-suang palinggih niki sampun kamargiang ring linggih pinandita titiang iriki ring ajeng. Taler sajeroning karya titiang taler pinaka upasaksi sekala titiang taler sampun ngrauhang majeng ring Bapak Gubernur Bali, Bapak Wakil Gubernur Bali, pinaka murdaning jagat Bali, taler ring sajeroning kabupaten taler titiang ngaturin uleman ring Ida Bapak Bupati murdaning jagat Bangli, taler manggala praja tiosan, taler ring bebanuan iriki ring Bangli, titiang taler ngulemin indik pamargi pinaka usur saksi sekala titiang ngamargiang indik karya puniki. Ring pamargi pamuput sajeroning karya puniki, yen dados aturang titiang ngawit saking matetanceban ngantos kabenjangan puniki wantah ring pinanggal 6 September jagi Ida jagi sampun nyineb, samian sulinggih punika wantah 11 sulinggih aturin titiang, ring puncak karya tigang sulinggih inggih punika majeng ring Ida Pedanda Siwa kekalih taler ring Pedanda Buddha asiki. Inggih. Manut kadi tetujon titiang sareng krama iriki, wantah kaping pertama titiang dumugi sareng sami samua kraman titiang iriki sané wénten ring wewidangan Banjar Pakraman Tegal, taler sané wénten ring dura désa, mangda kasuécanin ring Ida Sesuunan iriki, mangda sadia-sadia rahayu sida-sidaning don, taler ring kawéntenan napi sané kamargiang kabénjang pungkur manut among-amongan, taler Ida mapasuéca kaslametan sareng sami. Ring sapamargi karya kadi mangkin iriki ring Pura Hyang Tegal Dalem Lagan, titiang ngangganin krama iriki pinaka manggala karya taler angganing dulu ngaturang suksma banget pisan. Kaping ajeng majeng ring linggih manggala praja sareng sinamian sané sampun taler rédang rauh pinaka uleman, pinaka saksi ring sekalaning titiang ngaturang karya taler ring kraman titiang iriki, taler titiang ngaturang suksma banget pisan duaning ayah-ayahan kraman titiang iriki kadi aturang titiang tigang sasih sampun lintang niki sampun kasediayang. Taler majeng ring Ratu Pinandita, Ida Sang Maraga Suci, sané sampun ngicénin titiang pamargi sajeroning pamargi karya puniki, dadosné dumugi karya sané sampun nulus puniki dadosné kapaica ring panjak drué sareng sami karahayuan sadaging jagat. Suksma aturang titiang indik galah katiba ring sikian titiang. Rahina mangkin titiang purun matur samatra, ngangganin titiang pinaka krama iriki ring Banjar Pakraman Tegal, nguningayang indik wewalen tarian-tarian taler tetabuhan sané prasida, sané mangkin katur ring Iratu taler ritatkala Ida Betara iriki katuran ngusaba indik tari baris gedé, yén rerehang ring kawéntenan iriki, ring bebanjar Tegal, ring Banjar Tegal, baris gedé puniki né mangkin wau pinaka nangiang kapertama, wau nangiang niki. Sakéwanten indik baris gedé punika sampun kaloktah sajebag jagat Bali, taler ring luar taler sampun kaloktah. Wénten baris gedé, wénten baris jangkang, wénten baris tamiang, wénten taler baris keruak, akéh makéh. Nah, iriki ring Banjar Tegal, sané mangkin santukan mabinayan indik kawéntenan ngusaba iriki ring pura Dalem Lagan, yang pura Hyang Tegal Dalem Lagan, nangiang indik baris gedé dué, pinakaning mangdané wénten pinaka sembah bakti ring i krama. Ritatkala Ida Betara katuran puja wali sapunika. Iriki baris dué punika saking i krama banjar puniki wantah 16 diri. Nah, nika yén rerehang titiang ring makna 16 punika, yén rerehang ring gibungan punika wénten empat gibung. Lihat tiosan ping punika empat niki kan termasuk niki catuspata puniki. Wénten empat gibung. Menawi punika pinaka makna wénten 16 orang. Nika pun indik baris dué punika katangiang nganggé setil, nganggé modél saking ISI Denpasar sapunika. Inggih, ampun. Tarian baris gedé puniki niki berfungsi ritual. Ritual dalam artian mengiringi upacara, kekusukan upacara, yadnya, dewa yadnya, seperti nika. Inggih. Makna Rerehang ring makna puniki. Baris niki kan memiliki karakteristik kekuatan heroik, kepahlawanan puniki. Dengan kepahlawanan puniki memberikan vibrasi yang kuat untuk membangkitkan daya juang, bagaimana memberikan satu semangat dorong pula untuk ritatkala ngamargiang upakara, upacara yadnya yang sané sapunika. Khusus iriki, ritatkala Ida Betara katuran puja wali ngusaba, iriki kamargiang wantah tiga kali. Kapertama, ritatkala upacara malik sumpah, upacara malik sumpah, sané kaping kalih, irika ritatkala melasti ring sisi Watu Kelotok, malih tiga mangkin pinakaning puncak acara Ida Betara Puja Wali ring rahina mangkin sapunika. Inggih. Niki untuk terkait properti para penari, karena niki baris gedé sampun kaloktah sampun makai tombak. Karena tombak niki pinaka alat, sebagai alat perjuangan begitu, berperang seperti nika, nggih, memberikan perjuangan. Ya, rerehang sané tiosan, baris-baris sané tiosan, wénten baris tamiang, makta tamiang. Baris tombak, makta tombak. Wénten taler baris jangkang punika. Baris-baris tiosan akéh pisan kawéntenan. Sakéwanten iriki wau prasida nangiang baris niki baris gedé dengan properti tombak kémanten gitu. Ya, rerehang ring mitos, durung naenin titiang kapanggih punika. Santukan identik baris gedé taler rejang punika berfungsi religius seperti nika dalam rangka untuk upacara Déwa Yadnya. Sehingga niki bagian taler untuk mengajegkan Bali. Bagaimana seni budaya itu dipupuk agar baik dan juga generasi-generasi penerus kita niki prasida pinakaning katulad sapunika, indik budaya puniki biar bisa berjalan berkesinambungan sesuai dengan harapan penglingsir, harapan juga warga semua, sehingga merupakan satu persembahan, persembahan ketulusan budi dan persembahan untuk Yang Maha di atas dalam ini Ida Betara katuran puja wali seperti itu. Inggih, suksma aturang titiang. Titiang pinaka warga iriki, wakil warga, khususnya ring Banjar Tegal Bebalang, gargita pisan manah titiang. Santukan napi sané sampun kacumawisang sané mangkin prasida puniki memberikan makna yang sangat berarti bagi warga kita. Iriki ring Banjar Tegal, titiang nguningayang penabuh anak-anak wénten, penabuh ibu-ibu wénten PKK, penabuh remaja taler wénten, penabuh lingsir-lingsir dalam hal ini gong gedé taler wénten. Tiosan ring punika, ritatkala wewalén puniki, baris gedé taler tetabuhan, sané mangkin sampun prasida kacingakin ring jeroan punika wénten tetabuhan selonding, ring jaba tengah niki wénten tetabuhan gong gedé, ring jaba sisi wénten tetabuhan gong kebyar. Nika pinakaning pah-pahan manut sakadi genah sapunika. Titiang iriki pinaka warga gargita pisan, santukan sami sampun ngicénin galah tur ruang untuk mengembangkan puniki seni budaya yang sangat adiluhung kita miliki secara turun-temurun seperti nika, inggih. Sakadi titiang ring rerehang baris gedé puniki mangda prasida berkesinambungan dalam artian dari generasi ke generasi mangda wénten melanjutkan sapunika, sehingga niki pinakaning piranti ajeg Bali dué. Di samping punika, ritatkala wénten upacara mabinayan sakadi niki, yénten didukung oleh tari-tarian seperti punika, tari upacara seperti nika, kekhusyukan nika akan tidak begitu bisa kita dapatkan. Nah, sehingga titiang secara pribadi niki mangda prasida kalanturang, nggih, ring alit-alit dué, ring remaja dué. Nah, punika taler ring lingsir-lingsir Yén iriki sampun prasida ngamong tut uri saking ungkur puniki, ten yang tut uri puniki memberikan ruang yang sangat kondusif, sangat baik sekali puniki, khususnya di ring Banjar Tegal terkait dengan seni-seni, ya, seni pertunjukan, seni upacara, seni yang propan, luar biasa iriki. Titiang merasa bangga selaku warga iriki ring Banjar Tegal, santukan sampun kaemong seperti nika ring lingsir-lingsir dué diberikan ruang dan waktu untuk mengembangkan punika. Nggih. Oke. Terus, terus. Kami nang-inangan nih. Kami nang-inangan. Dari sejarah nih, baris niki artinya pasukan perang. Nggih, pasukan perang. Nggih. Ini baris ini sejarahnya diawali dari pasukan, namanya pasukan perang. Pasukan perang itu untuk, apa namanya, menghalau musuh-musuh yang akan menyerang bumi kita ini. Udah itu, lama-kelamaan baris ini diangkat sebagai tarian upacara. yaitu mengiringi suatu upacara adat yang ada di Bali. Fungsi baris niki itu mengiringi upacara sebagai upacara agama, baik di manusia yadnya, dewa yadnya, juga di pitra yadnya juga ada. Baris ini sangat berfungsi sekali, yaitu sebagai pengiring upacara, sebagai pengiring sarana atau juga sebagai sarana upacara pada saat upacara adat di Bali. Kalau latihan baris niki, karena kami dari Banjar Tegal ini dari baru awal latihan baris sekitar 1 bulan lebih. Karena penari kami belum tahu patokan-patokan tari baris itu. Makanya kami agak lama, guys, belajar menari. Jadi sebulan lebih lah, 1 bulan lebih. Nggih, dasar-dasar tari baris niki biasanya ada agemnya, terus ada agem kanan, agem kiri. Terus yang pertama sekali adalah malpal, namanya malpal. Itu ciri khas daripada tari laki-laki, termasuk tari baris. Ada malpal, terus di sini, di dalam dari upacara baris ini ada gerakan perangnya juga ada. Terus milesnya juga ada. Terus, apa namanya, ucapannya juga ada. Harapan kami, karena di Bali tari ini sangat berfungsi, sangat berguna sekali. Harapan kami, mudah-mudahan nanti baris ini bisa tidak punah, supaya berlanjut, supaya tidak berhenti sampai di sini saja, karena setiap upacara adat di Bali, baris ini sangat diperlukan untuk sebagai sarana upacara tersebut.